thirikari ya Ruto nkatho, ikwithira ni atwoyere, riakwa ria mbere ucokeria thirikari ya Ruto nkatho, ikwithira ni atwoyere ana betu bathatu. Atwoyera Mithika Linturi, atwoyera Kindiki, na atwoyera Muturi, abethia CEC. Itukue iboya ki thirikari ya Ruto, na itume amani twone ngugi iria ikarita, nontu ni ndirafomere thirikari. Ndakuua DPP yake ya kwithira ena makosa ya Kinoti. Natiane na Kinoti, kethira ena makosa namwikie koti. Nareke kuthiurunka TV emuthukairia riitwa. Muntu umunene ya DPP twawita TV-ine kwaeleza history cia case. Ubati wikia muntu koti, twamuthetera kotini. Kethira ati case we nio kotini, wachana na mtu, aliresign, apumzike kwake nyumbani. Kuu Kithure Kinoti ukwenda gwata, mwate ruuyu tiga icithite, simu yake iko on. Hata ukiniambia hata si tumlete, tutamleta mahali unamtaka. Kwa hivyo ugatisha, na Mumiru ti Mumiru akira gwatwa. Ane utwarwirire Mau Mau, na tutinwa. Kwa hivyo Kithure Kinoti uchwa DPP, chukua yeye, peleka kotini, haki yake itapatikana. Indi gintu kiria tutikwenda ni atiri. Nkera Kindiki na Koome, ni ana betu abo kuma thirikarine. Mantu ya mbere babu bweta kurwa mantu ya mbere iburitani Kimiru. Mantu yathirire ukayo yacokia mbere. Yakua yo ya yakulugwa iyara. Iturute ngui, utethie thirikari, umibwithie bwea ncindo e bara barareo. Utwonie mbica injea na yara ukubwithie twingwa. Akenya ni antu babaume bakona ukothi, antu baba batarita ngui injea, baba barejire ibo bakuruta ngui injea. Kou endi kira ndiromba ana betu ikuruta ngui taratibu. Ya Kindiki wina iti kinene mono, ya Koome witite kunekerwa iti kina challenges inyingi, ukenda ndwa cia antu baria baku revenge, bakwenda ku revenge nontu bari obisine. Itu twicirwa ana betu, tugeria kumakirua ana betu ja ba Kinoti. Kinoti mwana wetu o guku, na baati tutikwenda mantu jamai gukurukira Kinoti. Kiria baati tukwenda kumenya Mumiru, antu betu ba Tigania East and West ri, bagatiga kuuragwa ri? Mpara ii yonthe ituthiurukirite Miru ri, ikathira ri? Kayo kirere yuyurire Miru, ikathira ri? And the most important thing, turenda kwona Kinoti ena peace of mind.